Belinda está de regreso, y no piensa callarse más. La princesa del pop latino vuelve más indómita que nunca con su nuevo sencillo, Heterocromía, una canción poderosa que forma parte de su esperado álbum, Indómita. Con una letra directa, fuerte y cargada de emoción, Belinda deja claro que ya no se guarda nada. Su estilo combativo y la intensidad del mensaje han desatado una tormenta en redes sociales, donde muchos ya especulan. ¿Son estas letras una indirecta para Christian Nodal? Lo que sí es seguro es que Belinda ha vuelto para romper esquemas, y con este nuevo tema demuestra que está lista para escribir su historia con voz propia.